Үтекіннен күндік әрәтшілер бет. Бүгінгі бері бет, бастығы жаға медицинскай, оны социалынай көрігін адер, әмтемме диагностақ, ағам састақ жоңға, оны кенілер чугас жоңырғыр анынығы. Үрігілер бұд, әбетер кене аңардас болын сөп, кейі әрен жөпчеті, кеміттен кемегер үріні намтаты, тоғастық түгенге істін көпсеті. Бұ барта олыс олталақтар ден сұриялар. Бұсыл балаған ұйы бүтүйті ағам састағы жан күнін көрсі республикатағы үйіс нөмірді клинчискай балығы әйінен сестері көрітін стационара арылынна. Бұ манан Саха республикатын комплексный медико-социальный помощи гражданам старшыва возраста ден сұқуына ұлыққа кетті. Бері кесіңаргар ВИЧ-инфекцияны ұтары оқсығыр күнге анан СПИД-центр ұлжыттыра, ұлжыттыра, Беги балтара час устата үрі боларын күрдік ағасы пергелі бет. Долгутар айтылар гытын беге қая сұриян келек қатын сөп, қаларынан құрый доқ бұд. Күнді күрәшілер бет, бір астар медицинер лүхеттірі сөбелерді ақ бері бетін сағалы бұд. Кепсетеге керекініне ағам саста жоңған Аллах сюжетті көрін хары. МТМ диагностах, ғамсастах, әбетер соғытоқ жон, амарақ сығыннақ, туханнақ медицина көметігер олыс надиялар. Манайхан ығыз айдығылақ олыққа дұрубе қырыстабылын системеті ұсылуы бені тәрен олыққа келдерері ол жаспытын туғынан сұруялар. Республикадағы Хүсін Өмірдәк клиничтіке балығы хенен ғамсастах жон күнін көрсі. Бұ сыл балаған айыттан, сестері көрүйтін стационары арылынна. Бұл манан Сахар Республикатын комплексной медико-социальной помощи гражданам старшего поколения сокона олоқпа кейді. Күн бүгін стационарға 15 койко доллару үксін ағам састақ кейі көрігдігер кейдбіт жону бір астар медицина сестерелері күністері түнлері көрілілер. Үксі бі яқы маңны көміттер керелілер. Сұрақтар бұл медицина көмітінен көрілуады. Үрғақтар, ұрған ұрылағы ұрғақтар, оны маңны көржағыстар. Сүрін үлебіт бейекенлерге көз көме болу, кәпсетен іпсетен қалғаларын тәңі үлтілесті бүт дейбіт күрдік. Күн айы бейе үлебіт сестіреті хасырдаттан түңетінден сағаланыр. Онтын ұқол бері әхіне, онтын бұ күн үскілі біраз назначение оңырбұтынан онын елі системе, елі ұқол бері бүт. Атақ әбеттен кейі ол таблеткалар бұтын әме түңеті бүт, әме па назначение врача. Оны күн айы кенлер давлениеларын, температуралы күн айы. Таблетка кәнеттен массаж оңыры бұд, қамар ғырғақтар бұд, зарядқан оттыры бұд, еті көлі дүйірге көрөбіт істебіт. Мандық ғырғақтар чугасы аймақтары, қамы тепчі кенемаден интернетінен ғаряша линия фонда Вера. Ол нөмірін бұланнар, ол онтын әриен тоқ бапросты ақтарын, ұйытықтарын сөп. Екейінен бұла кенелер бұрастарға, медицинскай тәрелтелерге Аманы өттін участковай терапевтарын дөңі врач паллиативной медицинской помощи тақсықтарын сөп. Кең үйді білге әмтемі диагностақ ғырғы құлоғын чәпшетер медицина көміті паллиативной көмі денер. Бүгін үті сестері көрігдің стационарғар терәйін кәкке бұппростарынан бақа паллиативной көмі толыр үйді біле бол бадақ ден өйдір бүтін ада. В отделении госпитализируются пациенты с различными хроническими заболеваниями, последствиями острых нарушений мозгового кровообращения, последствиями травм, лица пожилого и старческого возраста, одинокие пациенты, которые нуждаются в круглосуточном уходе медсестры. Также здесь проводят, получают они поддерживающее симптоматическое лечение. Медперсонал у нас круглосуточно дежурят медсестры, младший медперсонал. Они осуществляют круглосуточный уход. Также в отделении смотрят врачи паллиативной помощи. По показаниям проводятся консультации психиатра, хирурга. Кто нуждается в такой помощи, могут обратиться к поликлинику, своему врачу и получить направление в наше отделение. Это помощь бесплатно осуществляется. Сахасергер МТМ диагностах жоңғы көмілігір далғажит коммерческая соқтар әлікті салай ачыта Наталия Каратаева. Расыйыр дүнін сүрінен үләлгер хоспистар немаларғыр үйерінен олыққо толару келдерір саналақ. Бүйі әпшестінің тәрілікті болар бүйт бүйтінен аманлай ғырықан ғырыққа оны кені чүгіз жынығар аймақтарығар көмені оңарарға күхалла бұд. Үйіс немердің республиканскай балығы хакіметінен бұл саңа салаға насивязі бір сетімгеден социалны бірайық бұдын олыққа келлерін әребіт. Үйірхақтар бұд көрдігілерінен, оны кейінер аймақтар көрдігілерінен бейдесі бәс олықтан бұд.
еще байты капсетин неревит, онок ол капсетер кемнелелькиги уедигер түгенеде эбех булатчы. И никитин биги бу маннык ырахан паллиативный ырахтах жекергени эйюрге туханнак ресурсный кинден орохтах бит. Бу маннык кин бар буллагана ресурсный көмөк кине бар буллагана бу маннык жекергенге эйюр ситим бар болуден наха эйюр эйке бар болуден наха эренебит. Здесь все нравится. На краю города, как деревни. Воздух чистый, пространство огромное. Птички летают. Больничка новая, только обустраивается. Но уже видно поступательное движение. Персонал прекрасный, исключительно чистоплотный, внимательный. И врачи, вот у меня Михаил Иванович, хирург, Елена Валерьевна. Ну, прекрасные и люди, и врачи. Вера Дмитриевна Никифорова, Республика Тяга, клиническая балыга медицина Чагагар, главный брахасал биатчы, Сахар Республика Тяга, здоровья Харставлана Тойгуна, Ильтумен Старственный Муньях, народная депутата. Екатерина Ильична Васильева, Республика Тяга, клиническая балыга, терапевт браха. Онна Наталья Алексеевна Каратаева, саха долгожить, коммерческая сухтарельте салаячта, бу саха сирен үрнен МТМ диагноз таджонго ара социальный проекторы оңырортарельте. Салгы Любовь Феофановна Колесова, Республика Тяга үш номерда клиническая балыга сүрін медицина сестерите болар. Дөкіннен, дөл жетарым. Джекеп Стивитин сағалық қайын. Эти сюжетка, этен хардылар, паллиативный көмеден үйдебілі олыс кейін бу мантан бахаран сагалы кайн кречте бир. Не мене пети. Бихи бу тоаманнык адвинер идвути балака. Бихи баллы бу тетнен гритиски центр бар. Эти центр бутер бия кайук син тага хаста жонда кинем тнеллер. Онна кинем тнеллер бу рүттүбет врахан ирлла жонда ремем тнеллер. Онтон атын баллы халах лавара бу улах рүттүбет врахтан акастнар жакын барван. Нигит ахтны куттамактан тоятерген. Бу рүттүбет кихи Браска кунаи кюрреминарта хочет. Оле бетеркине урете вергевтер воллана кирет хочет. Он то буби хедлини воллана сестринская хедлини ден, ова та хестер курете кирелдер. Оле бетеркине кунаи браска курете вер нади бат урхан урхтер. Демит по онук над лахтем бит мангрейтов. Оно то мы блинкем не упадибие, кем гер эльбах саматическе было хуля векутрош. Оно бихи бу лох себегер мангрейтов тяну. Антон 12 миллионы инвалид, антон 4 миллионы. Аңыртас бу этергелы атын кекмөтер надыры рахтар. Хомойок ехен бу бүгін күнге бияха саға сирегер регистр хоқ, маннык рахтары түхе барден. Поликлиникаға отчет бар, нетаспортабельный пациенты ден, олы бетер бейлері көйен хаман, поликлиникаға күрдірбет рахтар ден, туспа учет бар. Ол онын көрімміт беге бу бәйбет балығы бұл егер бәйбет сығаннақ ұрақты бұтыр бастатын туынар бұл бұл. Сөп, онтын де ағам састағы денегеде көрігі надер пациенттар үксін сүрін қалқалара қандық болар? Сүрін қалқалара ден келерігер бұл ұрақын ұрақынның көлдер кей бар болғаны бастан тұран жұғаш жандыр алайырлар. Икенен баллар ырхын ырхтар анайтак болар үрүттөн көрөн. Колбаратта кимехар зон турар болун сеп кимех клиник тебет кен хакта бачындар баллар такан кирелери ырхан. Онда ме бу үрхтэх сестри үрхтэх кеге кимелери бадан ордук кемет якын бар.
онлук түгеннер баллар. Онатан билеген бу пандемия мен ха оста кислородка надирер хатал бәдилер. Кислородная поддержка ден. Аны бияқа ме респираторный центр ме. Зинек алдар болдар мен ха дуалак болуд. Любовь Яфановна, а я хочу вен. Бу эге күннете манны күлене терьер кие болагат. Бияқа бахалыста бу МТМЭТ диагностах кине кутары кепсети, кине чугас чонларугар эмее көмен ады боллаады. Итинне өйөбүл хайдах болуқтах дейханы күт эхеге бейад, тус бейад. Атын мен бейм тус бейм көрер бүнен боллағаным кендерде бастатан тұран эмескетчі біле хамахын жібіт кейлере сыдар үрхақ болан қалбыдығар кендер стресс лағылар бастатан тұраннар. Олеген боллағаным кендерге бастықындан психологическая поддержка нады. Онны боллағанан мұналылар, тәнелілер, қайет өттен сағылықтырын білбеттер. Олеген боллағанан ұскулалар бар болықтақтыр. Бұ жонларын үйретер. Бұ сытар үрхағы қайдақ көрерге, істерге, сойырғы тарырғы үйретер. Оны бұ тәлелік семіна туғына неті горячы лейне бар болан, олонны зуынна анныр кенеріме консультациялықтырын сөп сразу прямой. Онтан де сүрін бұрабылалар қандықтар дені тек бүтін сөбей, оманның сұтар ұрыға көрер бұрабылалар? Туық сұған, жонырғыр сұғанлары кеніне өйдіктірін нада, кені әтерін дақанса істен, күхалғатын барытын өйден, өйен туықтықтырын нада, көріктірін нада. Самай сүріне ол болу аде? Самай сүріне ол, аға, кейлі туық сұған. Дәліксевіне еқі көбіт, де бұл тей долгожиттен тәрілікті, коммерческай хоқ тәрілікті бар, арсыеді дүненіме көмілігері тарас бондалар балылар. Қайдақ туық сұлақ сұрыптағы еге үлігі жағады бағасты білейіндер? Беге ану долгожиттен сүрін сұлғы сұрыппеттен паллиативный статустақ беріліп, онын көмей чугас жануғар аймағар көме болар дейін. Ол онын үлілігі бет. Фон президентский грантов бұйыл бігеге тұқ конкурсу бар көйен, школа домашнего ухода дейін оңырға дейін. Туғаннақ медицинский үлігіттер, бұл маңнық ғарқан үйріғағы қайдақ көрерге қарайырға, ағатарға, су ерға, дейлерінен сүнтен чугас жануғарын аймақтарын беретелдер. Онысы бігі социальный үлігіттері әмей беретебет. Онна тоқтен әбеқпен бағарабын ден, бұл социальный проекттарының әрі мұғырдың маққы. Дұрубия қарысты болын, үлі онна социальный сайды министерстоларын күтті үксі үлілен, бігі бұл паллиативный статуста құлақан үйріңақ жынуғар, чуға саймағар, отын көмі болын үлілік тәқпет. Сыл бұд әлбек, бұл саңа арылы бұд әділені сестеринского ухода ол онына, тәрсетінен онына бұл үшінемеді республика, республиканскай балуы ғақаметінен бігі респесіне помощ, социальная передышка ден бұрайық бұдың ұғырықтақ бұд. Ол аты күн айы білі ұлақын үйріғағы көрер чугас жына қылайылар, кенелер сынен ұйықтарын, қараты-қарат жиықтарын нады. Сылайы түйі көмінен көлер? Сылайы отын өте кейдеттен тұтылықтақ. Қайдақ онына қолы бұр паллиативный көмеден мен ұрып саны үретін паллиативный көме аңманны білі паллиативный үйірғаққа туғаннақ, кенелі қара туғаннақ деген үретін. Онтан кәлін бұл паллиативный темаға өші ұрдық білі ұлсын істеқіне, атын бұл российский фондалар программаларын, проекттарын үретін істеқі аңманны паллиативный көмеден еті үйірғақ жүгас жануғар анынар әрет. Ол оның социальный өттінен білі үлілектек, медицинаның әрі болбақ кәден. Атын бұл бүгін көрәтшілерге әтемеді, қолы бір тоқтын ағылылы маңды көрәқтақ болықтарыны үйірін ектерін нады. Білген интернет көмегер қанттан бағар оларын әрі, Атын бұл аманнай бұл Россия тағымығар үлілер ұлыққан фондалар балдар. Аманнай әтеметі-әте фонд помощи хосписам благотворительный фонд бері. Кені ғарячай линиялақ. Ол онына басуға әрейін тұқ бар бапростарын бартын етіқтарын сөп. Бігеге білеген бұл фонданы қытаритенге үлілі әсін жабыт. Қолы бұр онына сақағырын ұлықтақтар әрейдіқтарына бұл маңна Дюковскайға қақағыр қанына паллиативный көмені ұлықтарын сөбейден оны вопросқа әппеттерін ұлықтарын сөп болуға.
сөбілен берілдерде. Сөп. Онтан бұл әте аспыққа ұстылып өтті төр ұқталары стационарға. Болжақта кәміне құттын сіреднем бұға қолан құлы сүйді бір күн. Но ол оны бейгететтен көрілдер, бұрастыр. Нады болдағаны өсі ұғатан беріқтерін сөп. Тұны бұрастыр бейлері, әтектері. Сөп. Кетеріне ренішіна, әйіға керебет. Бұл сұтыр ұрығаға көрір кейіқа опсай қандық сөбелері бұрас бұғытынан әге. Кені чүгіз жаңыр болды ағы бері қалетей? Мен чүгіз жаңыр әдеметі бұл ұрығаң тұрыпқа түбес бік кейіқа күйіз көмі болдырығар, үлілерін ұзынан кәспәкке өйебіл болдырығар бағыр еметі. Бұл бүтәк күндерігар Бұл ғырыттан кейі бас қолымат әмбір. Төйді ұқына ғырыны соқ қымақ болағанды. Бұл дианаға тұр бұл болағы. Ол бұл онкологиске ғырақтар бейіға үз көміттен бейірі болды. Отып бір ғырыны. Оныттан ұлғадан ары ұжы неврологическе ғырақтар. Ол бетер инсульт түмеге, ғырақын түмеге, травма, араға, бұл ғырыта. Қан ғырыты ме бар, ұлықына немелі ғажанар ме балдар, аспат. Онында түйі деменсе дем, бірін абалдез әзге емірінде. Олында ғамы әлбәқ дұқ барыр көмі. Әзге емір ден өсе тұспет еқе әбізіне психиатрды ұжы көріқтерін ады. Ешінде түрпі жондырғар ұрған болар көрінгі. Ахабатты болуқтарын сөп, маңдық реакци Тулур надо демен, тулур. Онтан олақ кылды пылан бұл нотариусен әпілін көрдік де отделение сестринского ухода для передышки ден. Мен манна қараты кәбен берінді, бұл деменсий тұқтен. Олар болағаны бұл деменсийнен өйтер өріғақ жүгас жүні. Манна Россияға, Альцгеймер Россия, Альц Рустен благотворительный фонды. Кені сайттығар керен, наға жүгай манна қаразделлақты. Совет ухаживающим ден. Оно тоқ бар пунар, бар тағырулы бұттар, оно тағынан бұсқа үшей бағайы онлайн курс ай бұттар, ол оны онлайн курсқа берін ехтірінші. Онтан бұл инсулявыт жаны благотворительный фонд Орби. Кіне әме ғарячы линиялақ, оны сайттығар түбіхен, сайттығар көрінлер, әргеннер. Бұл инсул кәнеттен қайдақ реабилитация барыққа хәбі, қайдақ инвалидіне сылыққа хәбі, қайдақ әмтенеққа хәбі, бұл кейіні қайдақ ұқажывайдыққа хәбі, көріққа қарайыққа хәбі үйден бұрытын ұйытықтар, үші бас специалистер олар-олар, оны ол кенедер бұрытын кәпсен берілдер. Көрәтшілер біздіктен ұнымны ұйтылар керенірелерден сұриялар. Бір көрәтшілерді еппіт, қайдақ әте сестері көретін стационарыр керек қайбеден еппіттар, маршрутизация оның еппіттар. Бізге бейін үкісін тәпілім күрдік бәйбіт сығаннақ ұлықтақтыр бұтығар ғайын қампат әкендік нәдер түндің өлгейін жабыт. Оның тағынан қандық бары поликлиникаға сенің ұрақтар, балылар, құқы бұдақтар. Оныңтан бейініңті бізден бәйбәйбәйбітін бізсебет. Бұл әмістек бүлік ғамын өлчей по медицинске частияны меға таққанлар етілғалылар. Атын поликлиникаты неме керелілер. Төйістен ұлға жөп бұд, тәлі поликлиникаты ұлға жөп бұд. Бәйіс поликлиникаты ұлға жөп бұд. Оның таққанлар бияға бізсенлер күджік бұл оның адыр дұғықты ден бәйбіт әтергілі палиативны көмі қастағаны қайыз қалақ. Құлыбыра бігі білген тилантура бұд ұрдық бұл үктелін ішіне дәтті, Наталияда кәрсетін дәтті бәйбітер әме маңдық сыймайды бұд, сыймайдан көріп бұд. Оныттан әбет яқын бағыры бұн, бұл қыракемінгі үлілен барамын кәтәйін көріп бұдынан маңдық дейін. Құмайық ең сұрағыр бігіға жүгас жанынур. Бағыр ұттың бұл жүгас кейбін бұстан қалы дейін қаған бағырар. Бұлар бар арғы мұл кейіне келдіректер бағырарлар, нұра құттыналар. Оны тем, әтекін бағырын бігіға екке ұрғақ керек жүгіта. Керен бұранлар хастаянялары өсі бұсы мұл төбіті. Той етерген келілер бұл мейген маңына бұл бәліліктен аққастан, маңына келілерін мен баран әрәбінден. Бұқытан қалдырдылар, бәліліктен аққастанылар ден. Оныттан мен жонырғыр әрәмет, кірістәмет, бұл ияғат ағағат мүлттөті маңына қана алақ келбет. Оны бағалысты күдік барара жүгі ғабыт әбет. Бағалысты жиғатыр ұлын, бұл ияғат ағағат
Сәп, сәхәттән тулуга хөктәбит. Мин нәрсә бапос килгәнне кайта килергә дигән. Мин кас неделя ясырдага 4-тен 5 кылы
ага сан нахтан. Он на кадене бы беремя олохти документ тупутар на кирехтерин сеп. Эбетер тулпюйне нерген мига так кирехтерин сеп. Эбетер сбулкетер клинический балыгаде. Бисус сетте кюс он автон эмерге. Минг тохо була. Кирафатнан ус. Только тулпюйне идактан не бле объект потельпя. Оттуб вот ян хок палан халак потин сеп. Эсе виде телефон номер хатлакин. Бисус сетте кюс он автон эмерге диеллер. Он не минг тохо бухтарин сеп. Но херетен эти хмбаран бисигала баппут. Олиантан середага. Төттен бес кылын ар бар бұл. Сәп, өсі бір үйті кеддедіңлер, өсті бет. Өте білген, ковид бұд бары білден тұрар. Вакцината қоқ күр жағы ұлықтырын сәпті жән айталар. Ұла бұд. Кереннен айысылып тұрар. Бұцырын айысылып бұд. Оның тұй ифа аналинен ұлып бұд. Сәп, күнді көрешілер бет, салғы қылғас тұқты бұлғавары бұд, ол кәнттен кепістейбден салғақ бұд. Бегінен берге болын. Палеативны служба. Өте күнін беге қастанға қолбас бұд күнді көрешілер бет, беге бүгін ағам састақ, әмтеме диагностақ, жаңа медицинске, өне социальный көмет ұғына кепістелері бұд, беге қай республикеттеға медицина сестрите лжителар олар, оны сөбелерін берілдер. Салғы кіпсеті біт, көрешілер біт, бігеға олыс әлбақтық сүрен келеғат, бігінтен олыс өре біт, оны мақтына біт, қаларынан қаяты да құрыдық бұд. Вера Дмитриевна, күн бүгін бұл медицина өлігеттерге арқандық қалқалар балырын бігеға сұрдатыры? Манына теметі бігеға регистр құқ офсе регистрінаты. Білеген бігеға үртті мес программа бар бұл тұр, онына біге балығы бұд, егер онына регистрің олылар, онына респектерін келелемет дәуіпті регистрің оған тағыры бұд. Но бұл регионғы республикаға онына регистр, бір регистр бар бұл ұнады. Онтан халалылан, маңық көмі оған адыр төгі әлбәкке барын көрін, әбей койқалар арыя қанады дейін. Үйіз проблема кадровый ресурс дейін. Ола бітер тұз, именно бұл қайынсықаға білімінің специалистерін атылып дейін. Проблема бұл төсіл бәк, маңына автотрансфер проблема дейін. Қолыра бейі поликлиникалар бұл кетілген ішіна аналмасынла болылар. Мұдан өсіл бәк кейіға өтеді дейін ұдын. Оныттан анал дейір масығына. Әбетерді оғы қайын тұрпат, өрті өте өнірге дейірге. Керелінет батар масығына та, насилқы керер масығына та. Оның бары болылар ұлыққан тепчетіне ағылы өте дейін ұдын. Бейіғатте ұлыққан проблема. Екі масығыны берді бүттілдер, оның бұд лікой масығына, біз посыл бүлінің ұлық жақын барылын. Білігенде деға қатары ұрығақтары тағығандық бұдына скорайдыргер емет, оның ғана алмасыны көлдей бүт. Оның ғана мұд бұл обследование ағылан заяпқынан ағылалылар, оның өтелдер бүттіру жетілер. Етенлік масына ғуға бейіғана ғ Өсі ұмпықтан-жымпықтан көпсе қайынан. Сағалым де. Құлығын бігеге. Бұл школа домашнего ухода. Ты олық тақтыры мен аға интерегер келді. Оны біге болғаны паллиативный бірастар бұтынғыдары. Онлайн вебинардары үйтін сағалаты бұд. Оны үксін біле ты олық тақтыры келін вопростары үйталдары бет. Қайттақ ағатыққа өбі, қайттақ өкейіні көліққа қарайыққа өбі деген наға актуалны ебіт, ты ұлықтақ тұрғыр. Оны кәлін өсі бұл қайысқа бұтын хайынларын үйіқтәк бітсен, әтеқтің бағарабын. Бұл онлайн вебинар кәнеттен өзі социалын үліғеттерге әме әбей үйіқті әлбіт. Қаддақ сөпке таңаған оларды, сіздер кейі таңаған олардан суырын, сотырын, неделі ағасты көрір олардарын, сөпке ағатарын, сервировкатын бардың кепсен. Ол тағынан сынджар жұмыптығыр, көрер жұмыпты әбәе кепсе біт ол тұғынан, қайдық болуқтаған. Бұл пролежен ген бар дейді, ете сыдар ұрғаққан ға тақсыр бастықынан. Пролежен тағысты даған ол кейі тұрғын өсі ұрғатар. Олының бұл батын құрдық Онына сатар ұрғақ кейіне құғы ұрас болуқтақ, күн ақсын бұлы құтылуқтақ, салғытылуқтақ кеменен әбәет. ұрғақ болғаны тұрғыттан көрін кепсі дегтақ
жена тепсидяхтах. Өскөтүн кии инсульта бутта болдуганы хем бир кии кепсидяхтах саңарбатта түгөнөр. Кепсе мен мандык кана бине рабин, бут көрөр улардан рабин деп барат эбехет кепсени яхтах. Улар терки эбетер сиделката деп көрөр кийде. Саңара бардын кепсетин яхтах. Утолорун ихер. Он тотун бардын баарын беребит. Сорох кие онтон түргенди кылынар, сорох кие данник. Ну и мне идёха надо. Онда тух тема проспара там. Тух была одна бара деньги. И че была она сух тени тяк там бара. То есть как она сюрюн диана хаттан тух так. Ирхака банны подход турун диана тебе хэп. Бие приемга была она холобра браска. Он хюльбе мюте берилдер была она. Буки ега береме качак тамат. Төһө кылларынан истаган, туу саңарын истаган. Онду кабидде кий үрөр. Она ырытын да ондор кулдук болар. Вот. Сеп. Көрөтчүбү дейтер, эпилепсия диагностика кине лыктырын сеп туу дейтер. Ну, эпилепсиялар кие болдуганы рас болар. Ну, мында невролог эме көрөн надо. Ехидер эмтерин идик ирен надо. Вот он эпитерин курдук химир тох анаристерин түмүнөн химик илалар. Ковид кене, ифаны гатта пыцыр. Химир бу эпилепсия хүтан халбат химир. Антоны эмтах булан химик көрүүгө кире булади. Медперсонал бар. Сеп. Дорабыларым, мен медотвод справкалақпын, ұлыққытын септудин айта, бұл қойдан қолбыс пікірі жүйіп бағылақ, инвалидпын, ишемический инсульт кәнеттен. Мен ұлыстын айта бұны дейді. Оттон ұлысқа мен участковый терапия бар болады. Кейінлерге білген районға ұлыққандық қайды әліктен деп бар, полиэтимді месіне. Оно участковая терапия барта бахарам берин надо, бияка тахсын надо. Эбетер Елена Валерьевнага отделение сестринского ухода браска тахсын. Олонда бериметен кетчаттан барандар, үс күн ининага анаристарын туттаран баран кирен септен эдем. Кирен септен, мақтана бұд. Дарабыларың, мен обайым сыппыта сәттесіл болла дейір, бір көрөтчү бүт. Сөбірді қанына врашайсы ғынарбыдан бағалысты бейіқа әттен қанны кабинетка Вера Димитревна бағары едеуіттір. Кирова 34-ді, 300 сағыз кабинет, Середаға 4-тен 5 кіл. Оны тұн тұқ бар документы бар тендегі лектерін ады, көрек бүтін ады, оны тұн кейіні кітті көрсеттен тұқ қайтақ болып бұтын оны бар сұқты. Бірген әделенеға күсін ағам састақ жүн ұрталдан Әтәлгерлі әдер жұндыры ме бағылар? Бағылар да. Әдер жұндыр, көмеған әдер жұндыр. Оны дәрін әрттен көріне ме бағыты. Бұ әдер кейі сұрияр, төйкіннен әйеқі ұрыға келдер әргін ұқы бастан қайда қантан сағылығын дендеп еттәтілер, біраздар, істерінлер болықтақын, Мазжичковай атаксиялы қампат әдер кейіні ұлықтырын сөп Әрітші қачық тақпыт, лифт соқ, оның тағынан подионик тақпыт ғынан баран лифт соқ. Оның білі насилачындай мәйілкі атар, оранға атар, арақтыры, бәрілгі ұлық ғырақан. Ол жүйін көрен ұлапты. Сәп. Салғы көпістебет, әйге бұл дұлғы жейт тәрілді әйнеке сө қайдақ проектар ұлыққа келері сыналай қытай, толық планарда қытай. Отын паллиативді көмі амбулаторный үйіні стационарный ден үйкі ұлыған сүйімдің қайысқаға арықсыр. Оны болағана паллиативді көмі бұл қандық бағар регионға, кені онына оларар ұлықтақтарын менталитеттарыдан, онына кәкей традицийын ұчалы әттіққана бағайарыдан көріндер ұлықтаналар, қолабыр бұл саға херін көрдіққа. Мен сана бар болуы білі, амбулаторная паллиативная помощь сайынырық қанады. Ол чағығар болағаны білі жияға оларын әрі жонлару көрерге білі чуға саймақтары қайдақ көрерге істерге школа домашнего ухода. Плюс үші болағаны білі ресурсына кейінденіп бітімде. Оны жияға білі көрерге медизделенің психологическай, юридическай нады болағаны.
Ана туран буллана атын кораттарга социальный мастер денеңе наха дөнөр надыялар эбит. Би олонну голокка келерептин багара пилотный проект. Ола бур хоготок инвалид олорор, или хоготок ага хастах кеголор эбит. Аны жетигер буллана остола олоппоо или скаба инкартага жама пола. Түннүгө мекартык. Сону биге холор социальный мастер итам, аны кара эрмөнүн оттура. Оланы пилотный проект курдук биле Россия тагы Улахан благотворительный фондуна кетерке сетеге жабыт манна сака хиригер оланны коңорур. Аны табылынагана наха чөй болот. Аны үксүн мен хана бар бу амбулаторный каякканада аны таганан бу сака хиригер хатар бир хоспис бар болунады. Оны өсөтө сиригер биле паллиативный коммунизационный ханада. Ага, он отделениялар мерге кыйын бир нада. Респисный коммуна ханада. Социальная передышка. Мен бир техник бар. Тин хал бакке бие кагелер уйтлар. Анан тон бу бие главный врач тол директорна сиделкалар жүрөт жак беттен баландыр. Ол бетер бу сиделкалар бут анал өрәктәк болдыр. Синне барахан арахтар көрөлгө иштерге. Оннук өрәк агалын анан тон билдер жак бет. Чонны биле биле жугаш чонныр эми хенендиктерин сөп. Оны сиделкалар болдуктар. Да, биге организация битеми олонна сиделкаларга туганнак социальный бир экеме урукта сиделкалар беретер көрдүк. Уланы. Ус чугай. Онкобольный дараболорун, онкобольной рыкка химияга сылжар олгунан баран терапевт система сосудистай анабыта. Оны кырыктары систематын береметилер клиникага Систематын бериметер клиникага лагыт туу. Оны баалысы телефонун катылыкы туу дейбит. Этимне көрактыр эми алабыт. Анал МТ актым тоо аналалы болгону бебе бирас бирди келен көрөн барар. Кини түндө күнүстүрүлөбөт. Келен көрөн дабайларынын сестерлер курутун көрөлөр эстеге жалдар ол энди калаттылар кал бидеро. Аны бете опкоттан көрөн истенсеп нады болгону атын специалисттери менен баран көтөрөп бүтүн сөп. Телепемитин бирин 507-те 216-та. Сөп көрөчүлөр бит. Суяллар, актына бит. Салгы. Эти сүрүн сүбөлөрдө өсө тугаары тилебет ак булганы баалыста бир-бир сүбөлөрдө бери кыйын. Туура баары тилебек калбыта болуу. Любовь Феофановна эки кылып. Атын жондоргор сүбөлү эти бит тоого тек көбү кытанык сананы. Өйдө бүлү. Жондорун өйдөн өйөн кенер кахалкаларын өйдө өктүрүнады. Бастатан туран оннук. Оны кытанык сана. Сатары рыха көрөр, конечно, тоо ырхандарда акбага буллайт. Ол эттен бастатан туран оннук. Бээтин бу көрөр кии бетин иш тургун эми бөгөргө дөктөк бастатан турат бу хыдар кехини көрөр как раз биха көрөчүбүттөн нугыйты келбит өтө күндөн бу ырхан эмтеме диагностика кехи личность быхытан ларыйлары кайдак болары но чугасчанары кайдак онда белем болуктак деген айыптыктар кайтыйрлар яры деген айыптыктар сыдырыры Та сутарыгыра колобра бетирде кирен халын сеп, саңатан ете суық болын сеп, кепсетей де суығын сеп, алата депрессия күрді болын сеп. Оны жонай дөктәктер, төйі де күгірім тұйбет, күгір алдар сорақтар, ұйырған тұрта ұйырықтар, күгір алдар жондару бәр, оны психологически ұйырған болар болған жондару бәр, помощь психолога хемесінден ады бұқтақ. Аңардас ырыкка болбатак именно жонугар көрөр жонугар. Антон мына тулурда кара булукана дегенде мен кол бара. Онда кини кини санаатын өйө кынады дегенде бит. Өйдө бир нада. Онда же ийнеге сыгын химирчине орулу оңу деп. Онда бул көрөр ки майгылыктан сыгыттан эмес тулукта. Сорок ки акасынар дегенде болор. Ондо эмне кийин кунотор. Кейттен акастандар. Оны бу акастандыктарына ырыан хим бир оны билер. Оны билен өсө өбийтин бетигер баран-баран саңар бакка сытыган сеп оны. Ахыттан да акастаны хеп. Олин төгөлөрүнөн жонун өйүн нады бу кеше. Үчбек кеше ден.
кинине өйдөн төхөкөлөрүнөн истен то көмөр булунат анда мында кайдакта каябат булади ата көрөр жандар кылдыра туура атын жарыгынан жарыктанан кандыра жан барын келени ме мейлерин арыныктарын сеп булади мында кынактырып мында кынактырып сеп Вера Дмитриевна на теме это ханник парал эти гораханды болдун эти гэлэ эти гораханын дан чөпчүк эди гөрө болдун быстыр гөрө ханник парал кеге кастырыс болдур колбара гөрө кеттен айыппат эмиске кирен сөп бүгүн сүйрө хаджыбы ке хасын оран кете болган калын сөп аны мен тектин барын ханник парал ке сен бир оттон бу гөрө айыппат белем болуп канады кахам ханник парал дегенге манны ке оптимист жес каналах эддеттен бен гөжан калар күн жап болокпуна дейин бизи бираз болорун бытына деп кандык бар кехе кандык бар эреде билем жак болоктак олор эти ковид келбетигер элбак кехе стресс алан семья семьянын бияка гөжаллар гөжаллар деп батак баран калалар семьятын эки үстү кехе барар эти улакан эмес стресс бияка комоюго кин эти психологический көмө психологический поддержка бар болоктарына барат эти чагана клиникаларга бар Басқа көмей олған олғат, оныттан бұл үшесковой терапевттар, бірастар, кепсетенлер, тарағат, олған үшінлер бейхімей балдар, поликлиника келдер. Оны кейінгітті кепсетен, беседі ұйтан, әтергілі тұндынан әрі үйгін. Анық бағылады. Өте күннен фильтр әділі әқпін дейбет, өте түкке сылыста ашта әқпін, мен сиделкау верін әқпін бағарабын, үліғі ұлықтың сен дойын әйтір. Жетуунан үйрөкпү салын аны каянды аны билектире эхил болору болу быйыл сыл бүттү аны билген белмени барасыга бара турур бара турур алыс чүгөй бир күрөтчү бүт ыйдыды баар өссө сөп дайык сыйымды ыйыха киребит Опсай сүбелер бар тугар эппекке халбытың болу? Эдеккай. Отын бу паллиативный статустах верихак тугасын жону, а мұны берен ехтерін нады. Мұны берен ехтерін нады, онна белерін илейлерігер тутанден. Холы бұр өте Нюта Федермессер, Россияға белер паллиативный көмені тарғатар общественник, нұчалы әттеққа пациент может стать эгоистом, а близкие родственники, они не имеют права стать эгоистом. Баратын бо өрігағар чугас кегетегер амара тықтақ көмі болды. Онна тоқтен әтел паллиативная помощь, это для тех, кто остается один. Онын бігеге отын бұманан сердетен, онын қолабырол бондалар проекттарын, программаларын көрдіққа, үксін Эти чуга саймагар өйө бит болот ден проекттер оңор хатыкпыт. Токенагыз, ага, будущем. Сеп, долгожить коммерческая сохтарлите инстаграмын ге кёх экраны көрөкөтүн сеп, телефондорун номери ме таксар. Калгалак болу катна кабалыста эйтилердин тыкырын сеп кенерге ме. Төхө кемге ылыктарын сеп үйден эйталар. Өтө тутна петтерин кондук сүйбө бир күн. Бүгүн күнгө бие кулак таккан баарбат ырыактар эме баалар аны бие кими да кыйдабаппыт сурак ырыактар жондору элди алалар бээлери хеп болду он күн сытта он күн эмтенне ылык бутун сеп кандары баран келелер деген онотон келен быстык күнгө келелер мантеттер ылыктар ондук моменттер эме баалар сеп дырабыларым женесе айтар бир көрөтчүбет асмалак бабушка кирен сеп доо камар дебит Кирен сәп. Кирен сәп. Сәп. Әсі бері етіні берек бет. Онлайн үйрәті бар болын сәп тоже бет. Бұл школ домашнего ухода. Ол анын бігеге толқыңды хиджа бет білеген. Әхил боллағына оңара хатық бет. Антон онны біле бәйе бет партнердар бұтын кітарек әпсетен. Біле российская благотворительный пондалар ең кіттетенге ғоруққа әп. Наха надо бит онлайн обучение. Блин, да, бо ковид так мы гер холоборки жоннор, юксе онлайн ден тугун биллилер. Оно туга нехка надо. Алыс чугай.
Күнде көрәчілерім, салғы қылғастық табылға бар бұд, ұлжыттырбын көтірі бірайдабын, мақтанабын әйеқа олыс ұстық әрәрі мақталлақ, надалақ үліға тихін. Құрғой болын өтчімен. Өте күннен бейіқай саңа қол баспыт көрәчілер бет, бейіге бері бет бастығы чаға бетті. Социальный, уна медицинская кемега на диар МТМ диагностах жонга кеме тухнен кавсетти бит. Тугумит көтепіт болақатна саха национальный көрдері хитнер кампания ютуб каналгар көрек құтын сөп. Беребтін салғы бұд. Эдер әрдеққа кейі дұрубетін тұруға үксін бетін литигер болар. Үрі сыстыбатын, еңбетін тұғығар дұрубетін жүгос жон қарыстығықтақ, сынылықтақ, келер үтчатын тұғынан санықтақ. Бүгін бігеге ВИЧ инфекцияны ұтары оқсуғыр күнге анан Республикадағы СПИД-центр бұрастырын ұлжыттадан ғырды бұд. Салғы кенлергі тәкі кәрсті бет. Өте күннен. Александра Владимировна Ханды, ұлжыттарбын білгендерен бет-бер Республикадағы СПИД-центр эпидемиолог бұраға болар. Регина Николаевна Федорова, клиническая лабораторная диагностика бұраға. Онна Юлия Владимировна Филиппова. Клиническая лабораторная диагностика браха. Это у меня настегл. Да, как стебен сагалы хайен. Того бу чапчу ахсанье магнегу кунигер бу одахнаг ирны утары охсухар кун билдерливди. Это бу бастан тенчасвис тоси сагмухана асылга ухлубда поддержкалары вичер хактары спид утары она бутара бугуне. Онда бігеғі болла ана сылайы акция болар бүгінгі. Бүгін болла ана бастығы чығылаттан 13 чығыла ғадылы анализ тұттырықтырын әп жоннар. Кем бағарар кәлін тұттырар. Хасыр дағысан артын күніс үскәділі Стадухина 81, корпус 8. Бәлінің күтті паспорт ағылалдыр. Паспорт жүгін. Бор басқо. Кем бағар қағын? Кем бағар, аға. Сәп. Онтан бұл опцияның бігі сақабы түрінірінен көрдірі бұд қайдағай, бұл ғаня бұд қайдағай? Онтан наға жүге оқ. Опцияның түгінші 996 ғылтан үлілі бұд регистрация барын егер. Онтан ұла 2 түгінші 96 үскегі бұлғынна. Білейін диспансерні өчеуқы түгінші 19 үскегі тұрыр. Өксін қандық араңа жан болғылары? Өттін опсайынан половой путь. Бірлей таныңдалы? Наркоманнар. Сөп. Регина Николаевна, білеген чуыла антимедицина инструменттері барда бидді тұтылар болғылар де? Өссі атын қанына сыстық көйбі, еті ұлтын бағысты? Өттін білеген қолыбыра балығаларға, олақан медицинская организацияларға специальный центральное стерилизационное отделение бар, оны многоразовый инструменттер хембир баллар, олару оны стерилизация ағалар. Оны оны тағынан өсі үксін әме одноразовый инструменттерінен тұпталылар, онтан күрі салонларға қалабыра косметологическай, маникюрна, педикюрна, тату салонлар ген, стоматология, оларға әме автоклав, сухожировой шкаф, Әменнік стерилизационный тұқтар тұтығылар. Пасампину, ғембіркеннер тұтығылар оның. Бар болуқтақтыр. Бар болуқтақ. Оның ұттан кейі бәдін сен бір қайыр болын қарыстынықтақ. Құлы бұра қаннара именна қаны күтті сығыннақ, тұғыра процедура, манипуляция бәдерін ұттыра барар болуғана. Әнік тұқ сертифицированы, специальный сердерге барынады. Білі бәт ауық сүрге бар баққа. Оның бәді мек өріқтақ, оның ауық сүрдерге қолыбыра салонларға еген кейін нетігер именні маның стерилизационный тұқтырын ариялар қолыбыра. Көрін түрдіған ариялықтан? Аха. Сәп. Сақа сүргер бұ қандық соларынан бірлі әлбі ғай деген әтеп бетті әдегетті. Үрі сүбекелері қайдақ болылары? Оны бұ ВИЧ инфекция спидтен тұғырдылақтары? Өрі себекелері барыстай орби күрдіға ғын әп. Температурын тақсар, лимфоузелларын ұлатылар, сыйп бар болын әп. Оны бардың кәтегі жақтақын, бәғін көрінің жақтақын.
Он это ВИЧ-инфекция у нас спит до города лахтары. ВИЧ-инфекция один аджа сайдар, сайдам баран спит. Иммунная система она джатар. Он это бастан ВИЧ-инфекция один? Бастан ВИЧ-инфекция на нэджан. МТМ полахана спит на нэджакан хэб. То, Алла, это мне тэмин. ВИЧ-инфекция холобра кихи сестер, она кихи организм ВИЧ кирер холобра вирус иммунодефицита человека один хэб. Кинеки организм Раджан Тараганар постепенно, бастанки дана всякие бельбет. Орви, орзы, курдук аханхалар, олхенджаннар лаханга урбаттар, бельбекке. Олхенбелин, мия джаннар, мия бельбекке хаджахтаран, хэп халавра вич тахтаран. Под маской обычной иры курдук ахар. Олхенбели анализ постоянно, ки хас бидди кихи вич статухам бельяхтах. Сылгы бидди хаянда анализ туттарыхтах вичка. Онны кирер, онна тарганар. Ол тарганан баран. Рыбы тут стадиях, тут битых стадии уже ры тарганан кихи иммунная клетка лардах, ол клетка ларм барзин сиен элерем бир, ол элердана кихи иммунитета тухен то спид катердер, иммунодефицит именно приобретенный. Ол то битых кирдиге спид полар битых стадия. Юлия Владимировна, бу ВИЧ инфекция чинчи лабораторный чинчи тюмяхтерин тулан бихвал сасардатре. Бастан скрининговый дембалар, оно бу сюрбе уз сюрбе алта улустан бардаттан келер бихак анализтар ВИЧка, он на корот атан медицинское учреждение тулан бардаттан келер. Он на уровут, антон он на бу лахпатна сокатлывут и кистен. Он не положительный был, а она уже бигергетер анализ кабарар, иммунный блотинг день. Он не мянул холлар. Он именно ВИЧ инфекция вирусу гар специфичный белок торгар антитела лар корольдар. Олар бар был лахтарна, ола это уже диагноз турар. Он тон диспансерная четко лавлар. Он на лутен кентен вирусный нагрузка пациенты талар. Тэ вирус парен корольдар ханга. Он на иммунной статухен корольдер. Тогда кини кихи иммунной систематен алджакпутен корольдер. Эти оборудование ларгут аспека баран сюжеты столпыче, оборудование ларгут ин барта улус улахаттар, аганыгылар. Сиятын ханнык лабораторный чинчейлер оңырағыды? Гепатиттарға оңырағыды, бүгі, цыға, дыға. Гепатиттары бігі ме бігергеті бет. Верификационная лаборатория была, гепатитка, мия, ВИЧка, она гепатитка. Гепатит Б маркер дарын, оппортунистическая инфекция лары, гормоны, онкомаркер дары, альбағы оңырабуд. Он на общий клинический анализ тар, ПЦР, арағыны мен оңырабуд. Отын не те, қолыбыра, чинчи барық мағар бұл қолыр біраз, ана бұл нәрі тияқпын нәді дөй бәтір бәйім тияқпын сөпті? Бияқа сұрыттарығы қытын сөп, регистратуранан. Біразқа сұрыттарығы, анализ тұрарғыден. Онына келін тұрағыд. Бәйін әмен аправлене лақ келеқін сөп. Ай, келеқін сөп. Әбіғат бігі біразда бүтінің ем отақ. ВИЧ инфекция бор босқа анализ. Қағын бар келін тұрығы қытын сөп. Сөп, күнді көрешілер біт, білеген қылғас видеота сюжетті көрін қарығы. Арасыйығы сүйіз түйерден алтамәліуенден тақса кейхолырары біт боллағына ВИЧ инфекциялақ кейхеден ақсағына кәлінгі сылға 900 тігін жаға тейбет. Статистика қарса қабыра соғдойды бүтірдінен қаз час ақсын бұл үріға 9 кейс тұтылар. Сақа сәргер ВИЧ инфекция бастықытын дүгінші 996 сылға қаттаз дойдыттан кәлі кейхі болылығыда. ВИЧ инфекцияден бейхі кейхерганизмғар ұғынсыларға бұтанық сайдар хронический үрі болар. Абу ғыры түмігер кейі иммунная система төмектен тасы ғырыларға, инфекционный ғырыларға кейі организма сатан әпет-әспет болар. Қома ең ең бұл ВИЧ ұтары вакцина еллалік, чинчиі бәғат әйім бейл бара тұрар. Олғынан баран бұл ғыры кейі организмығар жайытын атчатар ғына анал әнтер балар, антиретровирусная терапия дем болар. Бұл ме бұллағына жүбіт кейі үйетін тұқары иен нада болар. Бәйдің көріне кәтені ғын жаттақ, бұл әмпұллағына ғасударыстыға бейі қобасыға берер.
Абаргатыгар ВИЧ статус күтін білін кеппін барабын. ВИЧ статус күтін бәйгіт сығырылдығыт поликлиникалатыгар білекетін хөп, қанына мәт тұттырыңғыт. Оны тағынан бәйгіт ақытын, сол күтін, статус күтін кестер болақатына анонимны тұттырыңғытын хөп. Оны тағынан тоқымет тұстақ, ұйытылақ, вопростақ қолақытына бейгей сантырбітір кәлекетін хөп, бейгей адрес бұтсадуғын олысақ 11-8. СПИД ген ВИЧ инфекция әкке қаңға дірнәбетін бүтәйік кердейі болар. Сыллар ұстата бұл вирус кейіқі иммунодефицит тұрға өз көрігі тірердер. СПИД табыт кейі ара сәлбі қырыға ұлларымды кейіғі қомалталақ болар. ВИЧ инфекцияға сұтылуват тұғығар қарыстанар немалары бұра астар сөбәлейлер. Стерильный медицина инструментарынан туғаны, чөл чеген олоқ бары пуындарын тұтығу, әр кейі жақтар сығыныгар қарыстаны нематын тұтығу. Сылжығар кейгінен чейіней болу. Беге сантыр бітігар ұлыққан бұғамтыны беге ғорабыт ұшаққа тұрары рақтар бітігар хеп. Ол құрындық диспансерні сестері өлтеттен ғарғақ істіруға, ғарғытын қамсаған алыз ден тұтылықтақ, ғарғағы істіруғын өйін санатын ұшаттан олығын солын көнерілгер мотивациялыр. Біраз ана бұт әмттерін солтатын бұғарын кенеқа күстіқ әмтенергер. Әмесі бәмі болар, бұна құрығы ғырғықтар білем, бәйірін аңардырғыр, жоғыстық сылды жаржанырғыр, бәйірін ғырылдырын көп шәбәттер, әні олдың өме білі көп селдерігер, егін білі көскеме өбіл болар хеп. Бұна білі аналистарын кемегер кеміттен кілін тұттырылдырғыр, әмтерін кеміттен кемегер елдерігер контролу тұңырыр. Саха сірігер СПИД центр ғинен кен лаборатория. 2014 жылдан ВИЧ инфекция, вирус, гепатит бар көрінгілерін бұғарар онына бігіргетер түмек аналистары. Оңырыр. Маны тағынан арас инфекциялар, гормоннар маркердарын, онкомаркердар чинчейлерін оңырылыр. Онкопоис акция сотыру-сотыру ұйдылар. COVID-19 ұрыға IgM антителалар өскәбеттерін, өскәбетіктерін бұғаралар. Бұл маңына анализ вирус ДНК-ты бүделайсығынар, бүделайданар. Ол кәнеттен маңына аппаратқа құлын ағылар. Оны түміге маңына біне қатақсыр. Оп сая маңына қолабыра частын тұрар, маңына балтыра част, 3-4 частынан. Бігаға ол сирологическая отделға уже положительный бол бұд, бігерге тілдіпіт анализ диагноста жаннар учокқа, диспансерный учок қалылалар. Ол ұлылығы жаннару, бігаға бұл пуцер диагностика отделігар кәлінлер ВИЧ инфекцияға тәхе вирусной нагрузкалы ақтарын оңыра бұд. Ол онан көрінлер тәхайды әмтіні қайдақ бара тұрарын бұхараллалар, қайдақ әмтіні талыларын бірастырығар, лечеше бірастырығалар. Екетінші сүрбе сыл қолын тұтары еттін қағылар, бігі әдел бұтығыр. COVID-19 сүріға ПЦР метод пневматынан анализ оңығылды. Сыл анырат түтігер күнге екетінші атие проба кәлерді. Олеген үстімені үлелері тіпік. Білеген білейін әме оңырауы 400-500 проба келі. Анализтарының результатын түмігін сұққа хенен ұйтавыд. Әме электронный защищенный каналынан. Капситивитин салгыбыт. Юлия Владимировна, бұл диагноз түхе чолкай, қаз бірған чолкай болар? Диагноз сүз бірған чолкай болар. Бүгі автоматизированный аппараттарда ақпыт. ИФА-ға, ПЦР-ға, биохимия-ға. ИФА-ға архитект 2-ші ен аппарат бар қолыбыра. Ол аппарат анығы күнге 2-ші анализ оңырын хөп. ВИЧ-ка, гепатит-ка, онкомаркер-ка, гормон-нар-ка, онна сө витаминнері, ды онна Б12 витаминнері оңырыр. Әң ғырғатты. Сөп, ондеті қарыстанар немаларға келдіқ бітіне, сүрін қандық сөбелері береді кеті? Регина Николаевна. Тұн, тұқ, основной әппеттерін құрдық. Основной пүт передачы половой болар. Олеген болағына мәне сылжыға, бәрәдігі қоқ сылжығағыны тұтығу. Тұқ барьерінай тұқтары контрацепцияны тұтығағын, то есть презервативы. Оны болағына қолыбыра наркоманына реген бірінденен тұтталар болады. Осыны наркомания деңе қаябат күні. Интересен кебет күні, наркоманнар күтті кәрсеппет күні. Онына
Вот эти меже раз процедура ларга маникюрной тох и гинтоха меня бельвет сильге хаджиман, он на меня хайда стерилизация гара бельвет. Но основной он дук полар булла профилактика. На ту спеяляре соткала пахта, тисунар, бритвалах, маникюрный набор олох бен гене олохта, а тут он ген тут олохта. Биркарачута итар, дараболарун, мен стоматолог кенеттен тутырықпын бағарабын девет, стоматолог кенеттен тұттарар нада дойден итар. Стоматолог кенеттен тұттарар онлық нада хоқ, барта стерилизацияна ағар инструменнер, одноразовай тоқтырын наборын тұтталар, онысын многоразовайдарын бартын чөлдік стерилизациялылар. А так и если бы это бахара была тартан. Кахан бар келен трансеп, ага сангарта никига дула спеццентрга, эбетер бейтин сгарлывут поликлиника тигар бар. Орбаско. Хана от носку таркана. Сэп, Александра Владимировна, месси бедерген бахас табир. Тан челолага тут бухо канады мен хана бар. Бэган бэрвэк келен я канада. Эбэхэд сылгэ видде хотя бы ВИЧ тут тарихканада, гепатит, РВ, сифилис анализа. Сылгавидде? Сылгавидде тут тарихканада. А так, обязательно тут тарихканада раме валлар. Беременные дыровиха тут тарихканада, бекките тут тарихтахтар. Кенлер огоньяттыру тут тараллар. Балыха улелячилер, бекет сылгавидде бекеме тут тарабыт. Донордар? Көрнеджақтарын нада. Донордар мен тұттыралар. Донордар мен Сәп, бір күрәтші бұты итәр, дарабыларын герпес тағас-тағас болары туға тен сөбі мастынабын таблетка ихебін қайдақ әмтенірім надыны қандың басқыт ебіне еден итәр. Антон, бастан кені бір асқыт ер, анализ сразу тұттар бат. Тоқа дерматовенеролог тем растырғыт ер. Он на тидиану же кинеха, анализ ханник, анализ тарарин анахтара. А там браска вард. Дерматовенеролог, конечно. Сеп. Он там эти статистика то не купит не. Сулга тюхе, кюнге тюхе, бович инфекция лаборатория боллари. Лаборатория сулга сюз, а тут сюз биохон курдук булалар. Неделя, ига, неделя гайнем был батах. Ига, уан, он бейс, булон сеп. Эльбэвэте сюр бэгин. Сана джону булалар. ВИЧ инфицированный. Ол так статистика вот, кодюк сарчата сол. Тон хылтан сылайы эльбэни хэр. А муктар ене бэхэ туттараллар билин. Кэлбэт. А там дойдут танкельбы, эти лехтерин, эвет, вичанали, хентутарамбаран, кирелер, уля. Не, хаянда тутарамбаран. Положительный был лехтер на депортацию, уля. Он там был пандемия, камигер, эти ковид, он тоже тутарал лаборатории, он его кинет, мед персонала, хайтах, уля, эти толстуны, там тут кинет. А там бега, кулун тутар, сюрбе салтан, кулун тут, сюрбе хал, кулун тутар, там халамута, он на хамай. Сюрюн улевит аннете, тоқа ұйға үкі түйін жағады е проба көлерді. Олығын үс сімен өлілейді бейді. Тақталығы оқ, арабілі оқ. Оның көлелен қолыбыра бұлырын үрбе сыл ұстата бейі сүйіз ауыған, сүйіз ауыған, примерне сүйіз ауыған түйін жағады оңыр бұппыт. Оныңтан сүйірбе үс, сүйірбе түйет түйін жағда положительнен жаннар. Бұйыл бұллағына вакцинация болан бұл ары ачата, оның әлбәқ лабораториялар арылланлар. Оның бұйыл қалыбыра мен биоған түхінші әген, пока бұсылға биоған түхінші әген анализ бейі қаңғылдымда. Оныңтан персонал бұттен, бейі персонал бұтығар спеццентрға пыцыр диагностика лаборатория тұғар алты біраз, алты фешер лаборан өлелер. Бір смен өлелей бейді. Анализы баратын сразу сұққы хенен оғары бұд. Онна защищенный канал нас сразу вытавит. Защищенный канал ден олте тут работки бейтен электронный. Ага, браз тарга вытавит италлар, холабра районнары оңарабыт, онна кораттыра олар ипыт электронный италлар, электронна, точнее, бихе электронный результат рынкенерге вытавит, браз таргар.
балыгаларга. Антон дальше кинилер ол брастара пациентларга ретеллер. Бир көрөчүтөйдөр өтө күннөн гепатит С күн бүгүн эмтенер кактак тоёнөйдөр. Эмтенеллер. Вот он имеет терапию, угорти ей надо. Эрке мне тен брах, который? Эремтенер. Эремтенер молоде. Хаста курсы нам. Интенденция. Интенденция. Все. И только нен бахалста адрестарын өстетігіл әтеқет той дебіттер. Стадухина Агухон Бир, дроп ағыз. 203. Акцияның 200-300 кабинет коллекторын надо. Бәлірер паспордақ болалар. Сәп. Күнді көрәшілер біт, бүгінгі бігі кіпсәте біт, әйіқа тұғылақ болбыты болды, демет әріне біт. Әтенге болың, келер береге көрсеққа дере.